Welcome back my channel. Di video kali ini aku mau bikin tutorial barrel of slime tanpa serbuk wargam. Dan ini dia dan bahannya, yaitu ada soda kue, terus ini cat air, ini punyaku, terus ini slime activator, terus ini lem, ini glitter, dan ini mangkuk, dan ini air. Kalau kalian yang melihatnya pasti pada becek. Nah, aku akan bikin baking sodanya dulu ya teman-teman. Ini aku masukin. Aku kasih ya. Nah, ini kita aduk, kita tunggu dulu sampai nanti dan kita bikin slime-nya. Lalu kemudian aku masukin lem finalnya di sini ya guys. Ini maaf ya kalau suara aku bindeng karena ini aku baru selesai belum. Ya, ini sudah merata ya. Karena ini sudah, sekarang kita masukin air ya teman-teman. Kalian boleh banyak, tapi aku banyaknya di bagian akhir aja. Ini segini, karena kita kan mau bikin barrel ya. Barrel itu kan banyak banget airnya. Ini kita aduk. Lalu kemudian kita masukin baking soda yang tadi ya. Kok baking soda? Soda kue maksudnya. Ini segini, secukupnya ya. Jangan juga banyak-banyak. Ini kita aduk. Nah, kalau sudah seperti ini teman-teman, kita masukin. Ini dia cat segini. Wow, ini warnanya kayak neon ya teman-teman. Maaf ya berisik karena di sebelah ada kayak konser gitu loh. Kita nggak tahu konser apaan. Ya kita aduk. Wow, warnanya bener-bener kayak neon banget ya. Bisa dibilang begitu. Ya ini kurang ya kayaknya. Aku takutnya nanti kalau nggak jadi ya, maaf kalau nggak jadi. Nah, kalau sudah seperti ini, kemudian aku kasih ini dia teman-teman, glitter. Aku kasih glitter ya. Nah, kalau sudah seperti ini, kita masukin slime activator. Ini dia guys. Sedikit-sedikit aja ya. Ini udah mau gumpal. Kalau biasanya pakai cat ini cepet gumpalnya. Ya kita aduk secara merata. Kalau setelah ini kita tambahin air lagi ya teman-teman. Gak apa-apa, banyak gak apa-apa karena ini kan kita kan mau bikinnya tuh apa tuh namanya tuh barrel ya. Nah, ini kita bersihin pakai ini sampai membersihkan wadah ya teman-teman. Ini namanya barrel tuh pasti banyak air, kayak air gitu. Ini udah cukup ya teman-teman, dan ini dia hasilnya. Nanti kita tunggu selama beberapa jam biar kinclong. Nah, kita coba ya. Wow, ini maaf ya kalau slime-nya tuh kecil karena ini menurut kalian barrel atau enggak seterah. Tapi menurutku ini udah barrel banget. Isinya tuh barrel ya. Kita taruh sini. Aduh, blender guys. Kita tunggu di sini selama beberapa jam. Nanti kalau bisa kinclong pasti bagus hasilnya. Oke, bye bye. Tunggu sampai 2 atau sekian 3 jam ya guys. Teman-teman, slime-nya karena aku sudah diamkan selama 1 jam dan ini hasilnya. Mohon maaf kalau hasilnya tidak sesuai dan memuaskan ya. Ya. Wow, ini benar-benar bagus ya. Maaf ya kalau slime-nya kecil. Ini dia. Ini tuh juga bisa ditarik ya. Jadi kalau barrel of slime tuh nggak bisa ditarik karena aku pernah bikin. Tapi mungkin lain kali aku akan bikin tutorial barrel of slime yang asli ya, nggak kayak gini kan gadungan. Ini bagus banget, stretchy. Tapi ini kayak jiggly banget ya teman-teman. Kalau dilihat-lihat tuh kayak jiggly. Ini kan aku cobanya tuh di papan tulis ya, jadi kayak gini. Ya. Kalian bisa coba pakai soda kue, harganya cuma 1000-an kok, nggak mahal juga. Ya, buat kalian jangan lupa di like videonya, di komen, dan di subscribe. Ini dia. Oke, terima kasih teman-teman. Dadah, sampai ketemu di video selanjutnya.